Poyamba titelo kuti moni mpingo wonse wa Ambuye. Tifuna tokozeni koposa manga chifukwa cha chidwi chimene chaonetsa mu msonkhano uno. Choncho titokozaso Mulungu kuti walola kuti tikakumanize pamodzi maga chifukwa cha mpangano lathu kuti mu tsiku la lero tidzayamba kumva mawu a Mulungu msonkhano wathu. Titokoza chifukwa Ambuye wakwaniritsa kuti zitheke. Choncho madzulo ano tifuna tikayambepo kuphunzira mawu a Mulungu posafuna kuthawana ndi msonkhano mutu wa msonkhano wathu ndiko kupulumutsidwa ku m'badwo okhotakhota umene ukuchokera m'buku la Machitidwe chapter 2 verse number 40. Mutu wa msonkhano ukuchokera m'buku limeneli. Choncho pofuna kuona kuti dziko lapansi lipulumutsidwa bwanji ku m'badwo okhotakhota, taonani kuti ku dziko lapansi kuli malo osiyana ochuluka kupembedza, mpamene Mulungu akuona kuti tili mu m'badwo okhotakhota. Choncho tiyamba kuona mphunziro limene tiona kuti osapitirira palembo, mawu ena diso palemba, zimenezi zitithandizira kuti tione mmene dziko lapansi likuchitira, chifukwa dziko lapansi lili mu m'badwo okhotakhota. Ndiye mumutu umene tifuna tikakumbutsane mu nthawi ino ndi umenewu umene tati osapitirira palembo. Tikudziwa kuti kupitirira ndiko kuonetsa kuti tikamayenda ulendo wathu tiyese kuchitapo chitsanzo pamene tanyamuka maulendo wathu kudzafika kuno ku mitundu. Ngati sitidamvetsa bwino ndiye kuti ena apitirira sadayime mu msonkhano uno, wotero ndiye kuti apyola. Ndiye tsopano apa tikuonapo kuti kuyima dongosolo la Mulungu litithandiza motere. Tilipo ndithu anthu opembedza koma posafuna usana malembo amayika zinthu zimene Mulungu sadazilole m'mapembedzedwe. Ndiye pano tiyamba kuphunzira kuchokera m'buku lopatulika mmene Mulungu afuna atiwuzire mmene anthu tingamasonkhanire. Dziko lapansi ndi malo ochuluka amene akupembedza, koma titati tione kapembedzedwe kawo kakusiyana chifukwa sadaone mmene buku lopatulika likulamulira. Tiyeni azathu owerenga munafika kuno kusogolo kuti mudzathe kutiwerengera buku lopatulika. Wowerenga mutabwera kuno kuti mudzatithandizire. Zimene tifuna tikakambirane ndiye kuti nkuona kuti azathu onse amene amapembedza kodi mudongosolo losapitirira palembo lilipo, chifukwa Mulungu chimene walankhula nchofunika tichimvetse. Ndiye kumvetsa kwake tiye tioneni buku lathu loyamba tiphunzira kuchokera m'chipangano chakale mu Deuteronomy 22 verse number 5. Pamenepa tionapo mmene Mulungu adapatulira zoyenera ife zoti tichite. Ndiye kuti tati diso palemba, kodi lemba lilankhula kuti bwanji? Wowerenga tatiwerengerani. Deuteronomy 22 verse number 5. Tili pa buku la Deuteronomy chapter 22
5. Pandime ya 5 akunena motere. Pamwamba pake pali mawu atsogolera amene akunena motere za kukwatibwa mkazi ndi mlamu wace. Chabwino. Pa ndime yake ya 5. Abale akakhala pamodzi nafa wina wa iwowa wopanda mwana wamwamuna, mkazi waufayo asakwatibwe ndi mlendo wa unja. M'bale wa mwamuna wace alowane naye namtenge akhale mkazi wace, namchitire zoyenera m'bale wa mwamuna wace. Pa vesi yake ya 6. Ndipo kudzali kuti woyamba kubadwa amene adzambala adzalowa m'dzina lace la m'bale wace. Sikoma kwambiri. Chilamulo ichi chikulamulira azathu mmene anali kuchitira. Izi anawalamulira mmene aziyendera mmoyo wawo. Ndiye kuti mu nthawi imeneyi akuphunzitsitsa pa azathu amene anali m'chipangano chakale mmene aziyendera. Mpamene mu nthawi yathu ino tikhoza kuona kuti kodi Mulungu akulamulabe chomwecho, chifukwa ife timakhulupirira kuti mudongosolo lokhazikika la banja ndiye kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi. Ndiye kuti watilamulira mudongosolo limene ifeyo tingathe kuchitira. Koma azathuwa anawawuza mmene azitsatira mmene dongosolo lawo linalili. Izi zikukhudzana ndi nthawi ya m'chipangano chakalecho. Tionanso mu Amos chapter 5 verse number 23. Apa tikuonaponso machitidwe ena amene sizili zoyenera zimene Mulungu anafotokozera kuti tichita motani, akutithandizira motere. Werengani mu Amos chapter 5 verse number 23. Tili pa buku la Amos chapter 5 pa vesi yake ya 23. Pandime ya 23 akunena motere. Chabwino. Mundichotsere phokoso la nyimbo zanu. Chabwino. Sindifuna kumva mayimbidwe azisakasa zanu. Pa vesi 24. Chabwino. Koma chiweruzo chiyende ngati madzi ndi chilungamo ngati mtsinje wosefuka. Pa 25. Apa ndi dongosolo limene ati tizitsatira mmene azathuwaso anawawuzira mu dongosolo la kapembedzedwe. Tikudziwa ifeyo amene takumana pompano mmene timachitira mu nthawi zonse. Tikamayimba nyimbo zathu ndiye kuti sitiphatikizirapo zina zachilendo zimene tikamawerenga m'buku lopatulika ndi zinthu zosayenera. Ndiye kuti mudongosolo akutiwuza kuti mundichotsere zimene sizili zoyenera m'mayimbidwe wanu. Ndiye mutaona kuti osapirira palemba mawu akuti kuchotsa ndiye kuti si mawu amene tingawanene kuti tiyikeso ayi, koma kuti mawuwo akutithandizira kuti tichotse zenekera kuchotsedwa osati kuyika mwayi. Pamene tikuyimba nyimbo zathu sikungakhale ndi kagulu kena kamene tinene kuti tabwerani mudzatiyimbire. Ndiye kuti tikatero taphwanya lamulo la Mulungu monga mmene wanuzira kuti chotsani mayimbidwe amene sakuloledwa. Koma chiweruzo chiyende ngati mmene amayendera madzi. Ndiye kuti kuyimba kwathu tikayimba mwapamodzi zimakhala zabwino. Izi anali kuwawuza azathu m'masiku amenewo. Choncho tikupirirabe mu nthawi yathu tikuonanso zinthu izi zimene Mulungu akuzilamulira m'machitidwe wathu kuti tikakhale anthu tikapulumutsidwe ku m'badwo okhotakhotawo. Tikuona mu chipangano chatsopano mu 1 Korinto chapter 14 verse number 34. Mutu wa phunziro tikunena kuti osapirira pa malembo kapenanso kuti diso palemba. Ndiye kuti Mulungu akutiphunzitsa. Tioneni kuti kodi pamenepa akulamuliranso motani pamene dziko lapansi likuchita zinthu mosemphana zimene Mulungu amafuna. Werengani 1 Korinto chapter 14 verse number 34. Akorinto oyamba chapter cha 14 pa vesi yake ndi ya 34 akunena motere. Akazi akhale chete mu mpingo, pakuti sikuloledwa kwa iwo kulankhula, koma akhale omvera monganso chilamulo chinena. Pa 35. Sikoma kwambiri. Pamenepa taonapo kuti akulamulira kuti
munaone kuchipanganiza kale kuja atiphunzitsa za kapembedzedwe kathu kuti tisaikemo zina zimene sizili zoyenera mkupembedza. Ndiye kuti tsopano anthu aja awuzidwa choncho munthawiyo, ndiye munthawi yathu akutiuzapo chinthu ichi kuti mmapembedzedwe wathu monga mmene takumaniranamu, ndiye kuti akutilamulira kuti akazi tiyenekera kuti tikhale chete, tisakhale ndi nthawi yakuphunzitsa. Tikhoza kuona chitsanzo monga mmene takumanana malo ano sikhalapo nthawi imene payimirepo mlongo ayi, ndiye kuti dongosolo lathu ndiye kuti ndikukhala kumvetsera monga baibulo likulamulira. Tikatero tikudzipulumutsa kumbadwo wokhotakhota. Koma tikawonjezera mkuyikapo kuti wina adzaphunzitse mpamene baibulo silikutiuza zimenezo, lanena kuti akhale chete mkuphunzira konse. Koma mwina kutheka baibulo lilithandizanso mu vesi namba 35 kunena kuti mwina kutheka mafunso tikhoza kukhala nawo, kodi nanga tichite bwanji? Tawerengani tapitirizani mu vesi namba 35 pa ndime yake ya 35. Koma ngati afuna kuphunzira kanthu afunse amuna awo ayiwoka kwawo, pakuti kunyazitsa mkazi kulankhula mu mpingo. Zikomo kwambiri. Taonapo kuti kupembedza moyenera zinthu zikufunikira nkuti akazi akhale chete. Koma ngati pali funso akunena kuti akafunse amuna wawo ku nyumba, mwinanso funso nkumakhala nawo yakuti tsono nkutheka mwina alongo ena tilipo amene mwina amuna wathu sapembedza, kodi funso limenelo tingakafunse bwanji? Ayi, zosavuta. Ndiye kuti funso limeneli tikhoza kufunsa m'bale amene mumasonkhana naye kumufunsa pamene sikumumvetsa, chifukwa baibulo ati ngati mkazi aphunzitsa ndiye kuti mukunyazitsa mkaziyo. Izi zimene akulamulira kuti tikakhala anthu opulumutsidwa kumbadwo uno wokhotakhota. Koma ngati tipirira pa malembo ndiye kuti tsopano tiyikapo kuti tingochita mosangalatsa kuno kudziko, koma Mulungu sakondwera pa zimenezo. Choncho tikuona kuti zinthu zofunikira ndi zimenezi. Tionenso mu 1 Timothy chapter 2 verse number 9. 1 Timothy chapter 2 verse number 9. Yeah, Timotheo yamba chapter 2 pa verse yake ya 9. Pa ndime yake ya 9 akunena motere. Chabwino. Momwemonso akazi adziveke okha ndi chovala choyenera. Chabwino. Ndi manyazi ndi chitsiretso, osali ndi tsitsi lace loluka ndi golide kapena ngale kapena malaya mtengo wace wapatali, komatu mwa ntchito zabwino. Pamenepa akulangiza mmenenso angapembedzere. Ndiye pa mmene walengera nkhani yathu chifukwa cha kusamvetsa bwino kapena kupirira pa malembo, ndiye kuti akuonjezerapo zinthu izi. Pamene waliuza mmene mkazi kuti akhale munthu wodekha ndi wophunzira bwino, ndiye tsopano asamale zinthu izi. Mwina kutheka anena kuti anena kuti tisavale zovala zodula kapena tisakonze tsitsi. Sichoncho ayi. Tikawerenga bwino monga mmene Uislamu aulamulira kuti m'makhalire wathu tikhale anthu osamalitsa posamalanso za Mulungu. Nzeru yathu yonse isakhazikike pakusamalira monga mwa zathupi. Ndiye kuti tikatero amatilangiza titokosi. Tanena kuti ife alongo pamene baibulo latiuza lanena kuti motsindika, ndiye kuti machitidwe wathu onse asakhale owonjezera pa luso lathu pobzola chiganizo cha Mulungu. Mtima wathu kanizo kuti amene tili naye kapena kuti kuyika maganizo pa chovala nikufuna kuti tizisamalitsa pathupi lathu komanso kusamalira za Mulungu monga mmene tachitira kubwera kuno. Ndiye kuti Mulungu wakondwera kwambiri chifukwa
sitinasamalire zotikozi ukakhala madala wena kulachita za dziko mwina kuthenga tinali nawo mautenga amene mwina mawa tinali chochita china koma tadzipereka zimene mulungu amafuna. Choncho izi akulangiza amene feyo tingachitire ndiku anthu amene amafuna kuti akapulumutsidwe atsate zokhazo zimene buku lopatulika likulamula mu 1 Korinto chapter 4 verse number 6. Akorinto yamba chapter 4 pa ndime yake ndi ya 6 ya pa verse 6 akunena motere. Koma izi abale ndazipipiritsira ndekha ndi Apolo chifukwa cha inu kuti mwa ife mukaphunzire kusapitirira zimene zalembedwa kuti pasakhale mmodzi wodzitukumulira mnzache ndi kukana wina. Pa ndime yake ya 7 zikomo kwambiri. Apa walangizanso kunena motsindika kuti zimene watiuzazi ndikuti ndi chinsinsi cha Mulungu zimene watipipiritsira potiuza mmene ife tingachitire kuti tisapitirire pa malembo. Choncho kusapitirira pa malembo ndikuchita chifuniro cha Mulungu zimene Mulungu wanena kuti zizosayenera ndikuti zimenezo zichotsedwe, zimene wanena kuti zizoyenera zimenezo zikhazikitsidwe. Nde pamene taphunzira chonchi taonapo kuti ndife amwayi chifukwa chadziwitsidwa chinsinsi chimene Mulungu watiuza kuti ifeyo tisapitirire pa malembo. Tikudziwa kuti dziko lapansi lili ndi zinthu zosiyanasiyana limene limakonda, koma ife timawumirizidwa kuti tichite zokhazo zimene buku lopatulika latiuza. Sitingaonjezerepo pa zimene Mulungu sadalamulire. Tilibe mphamvu imene tingayikepo zimene Mulungu sadayikepo. Watiuza kapembedzedwe kathu kuti tikapembedze moyenera, tisakhale ndi mtima wosamalira za moyo wathu, koma tikakhale anthu osamalira za Mulungu. Chifukwa chinsinsichi nchabwino chifukwa chatithandizira kuti sitidapitirire pa malembo. Choncho popitiriza maphunziro athu limene tati osapitirira pa malemba kapena kuti diso likhale pa lembo, ndikuti tionanso mu Galatiya chapter 3 verse number 27. Tili pa Galatiya chapter 3 pa verse yake ndi ya 27. Pa verse 27 akunena motere. Pakuti nonse amene munabatizidwa mwa Khristu mudavala Khristu. Pa 28 apa akutiuza kuti ife tonse amene tinabatizidwa kwa Khristu ndikuti tidavala Khristuyo. Ndikuti wovala Khristu afunika azichita zimene Khristuyo amafuna. Koma ngati tikapa maganizo athu ndikuti tikatero ndikuti tachoka m'malembo, ndikuti sitidasamalire malembo. Koma ifeyo tikakhale anthu amene tidakhulupirira nkubatizidwa, tikatero ndikuti tavala Khristu, tichite chitsanzo chabwino chimene Khristu anali kuchita. Timaliza mu phunziro lathu ndi 2 Yohane chapter 1 verse number 9. Timalizira pamenepo mutu wa phunziro lathu ku nthawi ino yoyambirira. Yohane wachiwiri chapter 1 pa verse lake likhale la 9. Yense wakupitirira wosakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Apa akutsindika ndithu kuti yense wopitirira wosakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Ndiye kodi kutheka munthu azipembedza kusempha pa malembo, kodi moyo wosatanga kaupeze? Chifukwa ngati wapitirira pa Khristu
ndiye kuti moyo wosatha palibe. Ndiye kwa ife amene tili mwa Khristu ndiye kuti tidachita moyenera, chifukwa sitinapitirire pa malembo koma linakhazikika pa malembo. Verse katikati mwa ndime, iye okhala mchiphunzitso, iyeyo ali ndi Atate ndi Mwana. Amene tili mchiphunzitso cha Khristu taphunzirapo kuti kupembedza kwathu tisawonjezerepo zina, tikakhale anthu oyimba m'mayimbidwe abwino. Komanso taphunzirapo kuti akazi ayenekera kukhala chete, sikuti ndi nkhanza ayi, koma buku lopatulika lati ngati mkazi aphunzitsa timnyazitsa. Komanso asakhale anthu wosamalira za moyo uno wokha pokonda zinthu zimene sizingawapulumutse. Taphunziraponso kuti nkosatheka kuti munthuyo amene sadakhulupirira Khristu kuti kukapeza moyo wosatha, koma tonse amene tidabatizidwa kwa Khristu ndiye kuti tidavala Khristu. N'chifukwa chake kupembedza kwathu sitikhalapo uniform ayi, chifukwa tonsefe amene tidabatizidwa mwa Khristu ndiye kuti tidavala Khristuyo. Uniform yathu ndi Yesuyo. Ndiye kuti ngakhale tidapita kutali sitisintha chifukwa chakuti tidavala Khristu. Tamaliza kuti Yesu wopitirira wosakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Tithokoze chifukwa cha kumvetsera kwathu. Tiye tikhale wopitirirabe pamene aphunzitsi ena afikanso kuno kutsogolo. Mulungu wodziwa kudalitsa adalitse pa phunziro limeneli mu nthawi yochepayi. Kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero wonse ku nthawi za nthawi. Amen. Amen.